capek jalan. Ini kita di ketinggian 1000 kaki di bawah sana ke datarannya, bersama Teguh Kurumbang. Sini target suara mersik ya, mersik ngeruk. Tadi dia di atas sana. Ini masih ada puncaknya ke sana nih. Akan kita coba buat laman di sini. Oke, langsung kita setting jerat dan kameranya. Ya.